Sibaphe mngoko. Madoda wachakamandi nangobe entloko ihamba nobuthoka vuthela besithi ndiyazama injalo njoku basithatha basifaka kalakanqa kwintsimbi yesixhenxe imizuzu sele ilithoba ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi yesixhenxe siyangena kukwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngeendawo eniphulaphuleni kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 igama lam ndingumakhaya ndingowakamzambo mntwana ngumngqongo lo sikuphathela isigaba senkqubo ezolimo kulapho khona ke siye sifundisane sakhane siphuhlisane sicebisane singamafama ngoba uyakhumbula kaloku uba ngaba eli candelo lelona lingumqolo wesizwe yiloo nto ke sihleli sithe bhazalala injalo njoku bobisa ngezinto into ezawuthi zibe kanti ziyanceda namhlanje sojonga kakhulu phaa emfuyweni sithe singena injalo njoku kunyaka ka-2026 sangena ke ngepandemic enkulu kakhulu ingakumbi ke apha kubafuyi umcimbi we-FMD sawuthi ke sisifo somlomo kwakunye namanqina oko ke sifikile sisoloko sizama ukuyihlalutya lo mcimbi kuba ngaba ubetha ngoluphi na icala sisiza nabantu abazothi babe kanti bayacebisa ngoba siyabona into yokuba ngaba abantu baxhalabile kakhulu sesisifo ingakumbi ke amafama asezilalini angayaziyo nowathwethwa xa kuthethwa ngezifo yiloo nto ke soloko nathi senze awareness apha eradweni into yokuba ngaba le micimbi mayiyofikelela ebantwini injalo njengoba bafumane nolwazi okanye indlela abayawuthi babe kanti noko esi sifo babe kanti bayakwazi ukusithomalalisa xa kuthe sabe kanti zihlasela imfuyo yabo namhlanje sikunye noba umbotshelwa uba Ayanda Mbotshelwa yena usuka phaa eThalita nguye ke sobe sincokola naye injalo njoku umcimbi sincokola ngawo ukwayo le i-FMD apha ke sakube sithetha ke ngoxanduva xa sisonke nokubaluleka ke kokusiqonda ngcono isifo esi i-FMD njengoko sichaphazela ke hayi imfuyo kuphela konke ke nendlela yabantu yokuphila khumbula uba ngaba xa sithetha ngesifo ingakumbi ke kumafama ebeshishina ngayo xa sithetha ngoqoqosho uqoqosho luyabonakala nalo lincipha njalo njalo nezinye ke iimeko ezisingqongileyo kwesi sifo uyakusinika ke neendlela zokuthi sibe kanti siyakwazi ukusithintela lo mzuzu ezingekafiki ke ivaccine ezizilindelweyo kwisebe eli Mr Mboshelo mandibulise tata andazi ke kuthiwa happy new year kude kube nini okanye qho qala uthetha nomntu lobo ngangujoni uba uyaqala udibana naye uyawuthi happy new year manditshe ke tata ndikubulise njalo nje ndikunike nethuba lobo ubulise kumphulaphula ekhaya kawuvula imayikhi yakho awuvakali kweli cala imayikhi yakho uyivulile Make silungise. Yes, uyavakala ke ngoku, uyavakala. Dzana mandithathe lithuba nam ukubulisa kubaphulaphuli bevukani ngobubanzi kuzo zonke indawo abaphulaphuli bekuzo. Ndiyana njalo kuwe mnongo ngethuba osinika lona othe wasimema ukuthi nathi sikhe sihlomle kulo mba ubaluleke kangaka ohlasela abantu bakuthi. Ya inkosi kakhulu siyabulela nathi ngexesha lakho sithe xa sikhweba wabe kanti awundindizo kunye nathi nantsi intlekela ivelile ingakumbi ke apha kumafama kodwa ke phambi koba sibe kanti siyatyatyadula siyangena kulo mcimbi nje usiphe umongo xa sithetha nge-FMD sithetha ngantoni khona ukuze nomphulaphula ongayiqondiyo azocacelwa ekhaya. Ibalulekile loo nto Dzana njengoba isihloko sethu sanamhlanje sithetha ngokuyiqonda ngcono ngokusiqonda ngcono esi sifo samanqina nomlomo. Njengoba igama lisitsho ukuthi sisifo samanqina nomlomo kungenjalo i-foot and mouth disease ngesilungu. Sisifo esithi sichaphazele imfuyo enempuphu. Xa sithetha ngemfuyo enempuphu le echaphazelekileyo apha sithetha ngenkomo, igusha, ibhokhwe kananjalo nehagu. Kodwa ngamaxesha amaninzi iinkomo zichaphazeleka nangakumbi kwesi sifo kangangoba
nemifanekiso othi uyibone esasazwayo jikelele ufika imifanekiso yenkomo. So inkomo, ithetha loo yes. nto iinkomo zibuthathaka zona zichaphazeleka kakhulu. Mm, Isifo esi sithwalwa zizinambuzane okanye singathi iingqongqoni ezithi zisithathe kwesinye isilwanyana ziyosityala kwesinye. mm, Sisasazeka ke ngokukhawuleza kakhulu kwindawo esithe sahlasela kuyo ngenxa yokuba siyayazi indlela ezenza ngayo iingqongqoni zikuyo yonke indawo. Ibangele ke leyo nto ezinye zeempawu ubani angathi aziqaphele kwisilwanyana esichaphazelekileyo kuquka ukungqiziza izinkwe, sivuze izinkwe. Kodwa phambi koba sifika apha ezinkweni siziqaphele izinkwe ezi, siqala yes. sisibone isilwanyana ngokutyhafa. Siqala ngokusibona ngokutyhafa, kuye kuvele ezinye iimpawu eziquka oku kuvuza kwezinkwe, kungaquka ukuxhwalela, kungaquka ubona ingafuni uphakama ihleli phantsi. Njengoba ndizibala ke ezi zinto sithetha ngazo apha, zibonakalisa nokuthi sikwesiphi isigaba isifo esi. Yiyo le Mm, nto ufike maxa wambi imilomo lena ibolile zizilonda, ingakumbi ulwimi neentsini zigcwele izilonda. yes. Mm, Iimazi ingakumbi ezisengwayo okanye ezincancisayo singade siyibulale imibele nje kwaphela. Kuyabonakala imibele lena ibe ngathi nezikhokho ezibomvu ezibonakala zibuhlungu. So zindlela ubani athi asibone ngayo esi sifo. excessive. Yeah. Namhlanje ke asizukuchitha ixesha ngokwahlula-hlula phakathi kwaso nezinye izifo ezingabe ziyafana nazo eziquka isifo senyebethu, eziquka isifo solwimi kwimpahla emfutshane, le nto ibizwa i-blue tongue. Yes. Ngoku into ebalulekileyo kukuba xa sibona ezi mpawu singazithandiyo, ufuna sibe nomqwalasela apha emfuyweni ukwenzela uba sikwazi ukwenza into ngokukhawuleza. Mm, mm, Thandile ke indlela oqale ngayo emnqongo xa ubusithi sifumane indlela zokuthomalalisa. yes. Ibalulekile loo nto kuba isifo esi sibangwa yintsholongwane esuka kolwaa luhlu lwee-viruses. Lena intsholongwane yi-virus, ayiyo ibacteria Yeah. le kulula ukuyinyanga ngee-antibiotics. I-virus ayinyangeki ngee-antibiotics. Yeah. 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 Nokuba ihlasele isilwanyana, nokuba ihlasele umntu, asinazo ii-antibiotics ezokunyanga i-virus. Yiyo le nto ukuba ndingakukhumbuza njena ukubuya umva kwisithuba seminyaka emine nemihlanu eyadlulayo, ngexesha besihlaselwe ngubhubhane we-COVID-19 I-COVID-19, yes. Yeah. indala, sizawuthi sizobe ke umfanekiso-ngqondweni sizame ukuziqhathanisa ezi zimbini ngenxa yokuba zombini zibangwa yi-virus. Into ethetha ukuthi xa isilwanyana sihlaselwe yi-foot and mouth disease, ayiyonto ethetha loo nto ukuthi kukuphela kwaso oko, sifile eso ngokuqinisekileyo. Yeah. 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 Khona okungenziwa ukuze sikwazi ukuzilwela de sibuye sikwazi ukuma ngeenyawo. Yes. Ngale ndlela inye nathi xa besihlaselwa yi-COVID-19 singazange sife sonke abantu abane-COVID-19. So Mm, ngazama ukuthi ke kubaphulaphuli, xa imfuyo yakho ihlaselwe sesi sifo, ungalahleli izandla phezulu kuphela amathemba uncame. Okubalulekileyo, qaphela imfuyo yakho ukwazi ukungenelela kwangethuba.
Mm. Yeah, Mr. Mbochelo, well uza nayo kakuhle injalo njoku andifuni ke ukusaphambili kanti ubusangcangcatha kakuhle kulo mcimbi because apho ndingxamele khona kulapho bangaba thina bangazaziyo iimpawu ii-symptoms zokuba ngaba ngoku esi sifo sabi ingathi sichwechwelwa ngulo bhubhane uyibona ngoluphi uhlobo okanye saya apho mandibe ndikunika kwalo mzuzu ubutyatyadula hleze uyawude ufike. Mandibuyele kuyo ngokuba ndiyichaphazele. Into Okay. ebalulekileyo kumfuyi noba sisifo i-foot and mouth disease okanye nasiphi na isifo, Yeah. kukuthi ube ngumntu oneliso emfuyweni yakho uqaphele. Oku kuqaphela ke ngoku kubaluleka nangakumbi ngenxa yemeko esikuzo ngenxa yesifo. Isilwanyana sakho, imfuyo yakho xa uyibona ukuthi inokutyhafa okungaqhelekanga, Mm. kwangokukhawuleza kufuneka uyiqwalasele nangakumbi ukwazi ukuthabatha amanyathelo. Akhona ke amanyathelo athabathekayo kuba uyibona ityhafile ingekho semandleni zingekaveli ezinye iimpawu ezi. Xa Mm. ethe athathwa loo manyathelo ayanciphisa ubuzaza besifo esi singafikeleli kwimeko yokuba asisakwazi ukukhontroleka ngoku siyabhebhetheka. So Mm. into ebaluleke ukuthi qaphela imfuyo yakho ukuba indlela eziphethe ngayo okanye imbonakalo yayo ibonakala yahlukile kunesiqhelo, qwalasela. Ezinye ke zezinto oziqwalaselayo njengoba bendisitsho kukuthi ukuhamba oku ihamba kakuhle, ayiphaleli na ingathi Okay. isebuhlungu. Mm. Uqwalasele kananjalo ukuba ayivuzisi zincwe na. Phambi koba izenze zonke ezo zinto ezo izawuyeka ukutya, iphelelwa ngumdla ekutyeni. Seyivuzisa izincwe nje iqale yaphelelwa ngumdla ekutyeni, iqale yatyhafa yaphelelwa ngumdla ekutyeni, yonqena uhamba noseyivuzisa izincwe, azikabonakali izilonda ngelo xesha. Mm. Kulapho kufanele uba uthathe amanyathelo khona ukwenzela uba ulibazise ukuhambela phambili kwesifo oku okungabangela ukuthi ezinye zibe nakho ukufa ekugqibeleni. Yeah. Ngawaphi lo manyathelo? Ngawaphi lo manyathelo kumele ndiwathathile Mr. Mbochelo? Injalo njoku niye nithi xa nisicebisa kumele sisoloko sinezixhobo laa nto kuthiwa yi-kit bag esisoloko sinayo. So kulaa kit bag yam yintoni ekumele ikhona iyawuthi ibe kanti iyancedisana ukuthomalalisa lo bhubhane? Uyabona ke, ukuze siyiqonde kakuhle uba yintoni edingekayo Mm. kulaa kit bag, kufuneka siqale siqonde indlela ivirus ehlasela ngayo. Mm. Okay. Mm. Siqala kule ndawo. Ngamaxesha amaninzi impahla ehlaselwe yivirus ayifi ngequbuliso. Mm. Into ethetha ukuthi ithatha ixesha igula phambi koba ife. Ngenxa yokuba ivirus into eyenzayo ibangela impahla lena ibe kwintlungu ezingaphaya komlinganiselo. Ibangelwa loo nto kukudumba okanye i-inflammation, yenze Mm. loo nto ibe phantsi kweentlungu ezingummangaliso. Xa ineentlungu ezisemanqineni neentlungu ezisemlonyeni, zimbini izinto eziza kwenzeka. Yes. Okokuqala, ayizukwazi uhamba, kubuhlungu ukuhamba uba mayiye ekutyeni. Mm. Eyesibini, seyifikile ekutyeni okanye uyisondezele, Ayizukwazi. umlomo lona wokutya ubuhlungu, ayikwazi ukutya. Yeah. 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 Mm. Into ethetha ukuthi eyona nto ezibulalayo ngamaxesha amaninzi kungayindlala. Mm. Kodwa xa zingatyi, enye yezinto eyenzekayo kukuthi amajoni la omzimba okanye ibizwa i-immunity ngesilungu,
it Yes. collapses immunity yayo, aphelelwa ngamandla angakwazi ukuzilwela. Xa amajoni ethe aphelelwa ngamandla engakwazi ukuzilwela ayikhusele, kuba neentsholongwane ngakumbi ke ngoku olu hlobo lwebacteria oluba ngamangenelela, lulo ke olukhawulezisayo ukuyibulala imfuyo. So sithe zintathu ezi zinto zibangela ukuthi ife. Iintlungu ethi ibe phantsi kwazo ziyibangela ingakwazi ukuhamba iye ekutyeni. So akukhathaliseki nokuba ungakhusela kangakanani iintsholongwane zebacteria, xa ilambile eswini kungekho nto yokuyigcina iphila, iza kufa ekugqibeleni. Yiyo le nto uzibona zityile kakhulu, azikwazi ukutya. And sathi ke lena yesithathu kungenxa yokungenelela kweentsholongwane ingakumbi ezi zebacteria. Now, kubaluleke ngantoni ukuyiqonda le nto ukuthi yenzeka njani? Yes, sir. Xa sijonga esi sihloko sethu sanamhlanje sithetha ngoxanduva. Yeah. Ngamaxesha apho abantu behlangabezana nemicelimngeni enjena, ithi loo nto kufuneka kuqale wena mfuyi uthathe uxanduva lolondoloza, uyijonge imfuyo yakho ukuthi iyaphi into yayo. All right. Mr. Mboshela, ndicela uyibambe nje kuloo ndawo sibaleke silungise ivenkile sobuyela. Awunakuziyeka nje kwimfuyo yakho. Ixesha lomthebo namakhalane anjengendlanga lifikile. Ewe, kaloku izilonda zitsala impukane, impethu, kulandele ukubola. I-Super Spray Plus isisifufuzi esisebenza mandla ukupholisa izilonda kwaye ivale iintsholongwane zingakwazi ukungena kwisilonda eso. I-Super Spray Plus ibulala amakhalane, impethu kwaye ixothe impukane zingasondeli esilondeni. I-Super Spray Plus uyifaka kabini kuphela, ushiyanisa unophakathi wosuku kwaye iwenza wonke umsebenzi elungiselelwe wona kungekho ntandabuzo. I-Super Spray Plus lithemba nomhlanguli kwimfuyo yakho. I-Super Spray Plus iyafumaneka kwivenkile yamayeza ekufuphi nawe. Sinjalo ke mphulaphuli weVukani Community Radio ngama-25 yimizuzu leyo ibethile phaa intsimbi yesixhenxe. Mr. Mboshela, maniphinde ndibuyele kuwe tata. Ndiyabulela tsana. Sithetha ngoxanduva. Sathi wena mfuyi unoxanduva lokuhlala uyibeke esweni imfuyo yakho ukwazi ukungenelela ngethuba. Yes. Unoxanduva lokuba ube uyalufumana ulwazi lokuthi yenzeka njani le nto, yintoni eyona ngxaki apha kwesi sifo, yintoni ebulalayo, yintoni ebangela ukuthi isilwanyana singakwazi ukuzenzela nto. Yes. Into ethi yenzeke ke ngamaxesha kaxakeka ngolu hlobo, banintsi abantu abazawusasaza ulwazi olungachanekanga ngenxa yokungazi. Into ethetha ukuthi masiqale ngabo. Kubalulekile bantu bakuthi ukuthi ingakumbi aba bantu baziwa njengabantu abathengisa amayeza abanolwazi ngale nto yemfuyo nendlela elondolozwa ngayo. Ndifuna ukuhlaba ikhwelo ukuthi siziphathe responsibly. Kufuneka siziphathe ngendlela ebakhuselayo, engabacinezeliyo abantu bakuthi bephantsi koxinzelelo already. Yes. So lolo xanduva olu ndithetha ngalo sizawubuyela ethubeni sithethe ngendlela echaphazela ngayo. Mandiye ke ngoku kukuthi udinga ntoni, zinto zini ozenzayo ukuthomalalisa. Okokuqala, uqwalasela into eza kukuncedisa ukuthoba iintlungu nokudumba, kuba yiyo le nto ebangela ukuthi ingakwazi ukutya, sekukhona ukutya kufutshane kwayo, ingakwazi ukuhamba, ziintlungu nokudumba. So kufanele siqwalasele ukuthi sizincedisa njani ukuthoba iintlungu nokudumba.
Okwesibini, sikhangele indlela esingazigcina zinokutya ngayo esiswini namanzi, ukuqinisekisa ukuthi kukho into ezawuzigcina ziphila, kuba xa zingatyi zizawubulawa indlala, xa zingaseli zizawubulawa, kuthiwa i-dehydration, le nto, ukoma komzimba. Okwesithathu, sidinga indlela yokuzixhasa ngokwamajoni omzimba ukwenzela uba kwakhiwe amajoni aza kukwazi ukulwa ngqo nesi sifo sihlangabezana naso ngoku. Yes. Ekugqibeleni okwesihlanu, Yes. sijonge apho indlela yokuthintela izifo ezingamangenela. So, xa ndiyishwankathela ke kwizinto ozenzayo, Maki, sithe zintlungu, sathi kukutya namanzi, sathi amajoni omzimba, sathi zezifo zingamangenela. Yes. Into ethetha ukuthi nantoni na oyenzayo funeka ibe iyakwazi ukuzichaphazela ezo zinto. Yeah. Khona ke amayeza abizwa njenge-immune boosters aqulethe ii-vitamin nee-minerals nezithako ngezithako ezikwasisondlo apha emfuyweni. Xa ujonga kulo mayeza kubalulekile ukuthi ibe liyeza elinento kwenza nesisu sengca, ukuphucula indlela esisebenza ngayo umswane okanye i-ruminant. It must be able to have an impact kwindlela i-rumen esebenza ngayo eli yeza. Yes. Kufanele uba libe nesondlo kananjalo sokuyigcina le nkomo iphila ngeli xesha isaziqeqeshela okanye isakha amajoni omzimba. Kufanele kananjalo ikwazi ukuthomalalisa iintlungu nokudumba. Kufanele uba ibizwa le nto anti-inflammatory effects. Kufuneka ibe nazo ezi anti-inflammatory effects. Ungathi xa sewuzikhavarishile zonke ezo, ujonge ke ngoku izinto ezifana nee-antibiotics ezizamva zona, kuba umsebenzi wazo kwesi sifo mncinci kakhulu. Kukunqanda nje ezi zifo zingangeneleliyo. Ungazinqanda ezi zifo zingangeneleliyo, kodwa akukho nto iza kuyigcina iphila le nkomo xa ilambile esiswini kungekho sondlo ethi. Nangoku. So, kubaluleke ngolo hlobo ukuyiqonda indlela esisebenza ngayo isifo. Yeah, njalo ke Mphulaphula Vukani community radio. Well, ndiyabona ke sele bengxamile. Niyakusibamba ke Mphulaphula pha ithubeni emnxebeni kwa 072 514 5381. Sesidanyaza ke iline zam kwelicala lengapha ngu 072 514 5381. Kusemnxebeni apha kungenjalo ke ungashiya noshicilelo lwakho le voice note. Sikhona pha ku live ku Facebook, uye nje kula page ethi Vukani community radio, uyakusibona pha, uyawushiya nje i-comment yakho kanye umbuzo wakho nje unawo apha ku Mr Mboshelwa abe kanti uyakuphendula. Kodwa ke phambi koba siye sidwele mo ngeminye imibuzo, masimbambe lo lapha ku WhatsApp Mphulaphula simvukeni sithini. Molweni msasa bulisa undwendwe lakho. Ngicela ubuza apha kumhlekazi, ngaba mhlawumbi ke esi sifo sikhoyo FMD ithintelwa nini kahle kahle ngonyaka? Ngaba mhlawumbi ithintelwa amaxesha amangaphi ngonyaka? Kuba ngoku amaphapha aphezulu ngoku kolu hlobo, kuba ke isifo sona sesingenile. Iphinde ke ixake into yoba ngoba ke bakhona oogqirha bemfuyo, bakhona abelimi, bakhona animal health technician, zikhona ke nee-interns. Ingaba sokuthi abantu ngaba mhlawumbi andiva bechaza ukuthi kweyam indawo noko zikhona siye
sakwazi ukuthi siyikhusele esi sifo singakafiki. Akekho umuntu ochazayo information enjalo ukuthi mhlawumbe bona kweyabo ndawo bayenzile ukhuselo lwesi sifo. Kodwa-ke kuyaqhubeka kuyathethwa ngaso. Ngicela ukubuza, ngaba mhlawumbe-ke ngeke sithintelwe amaxesha amangaphi nangonyaka? Yabulela Nkosi yami. Dankie Mr. Qashani uthetha laba cover. Mr. Qashani phaa ku-Calvary Lady Frey eCacade. Inkosi kakhulu, siyabulela. Mr. Mboshela uyibambile? Ndiyabulela Mnqongo, ndiyibambile. Masibulele kutata waseLady Frey. Yes, Dad. Yes, kuyi. Ubalulekile kakhulu lo mbuzo wakhe. Uthi umbuzo wakhe kuthintelwa nini amaxesha amangaphi enyakeni? Yeah. Ndibangela loo nto xa ndiza kuwuphendula lo mbuzo ndithi into ebaluleke kakhulu ngesi sifo, kangangoba sibalulekile nakwezoqoqosho zethu, sisifo esikhontrolwa ngurhulumente esi. Into ethetha ukuthi ayikabikho i-vaccine ngokwaneleyo apha eMzantsi Afrika ekwaziyo ukukhusela imihlambi yethu yonke. Kodwa urhulumente ndifuna mna ukumthulela umnqwazi kuba imizamo yona uyayenza, kangangoba umphathiswa wezolimo kule veki iphelileyo ebechaza ngendlela abazimisele ngayo ukuzisa i-vaccine bakwazi ukuthintela imihlambi yethu. Ngelishwa ke tata, ngokwangoku ayikabikho i-vaccine ongathi uzawuya evenkileni ufike uyithenge uzithintelele imfuyo yakho ngeli xesha ofuna ngalo. Kodwa lo mbuzo wokuthi kuthintelwa nini ubaluleke ngolu hlobo, ngokuthi wazi ukuthi ngawaphi zeziphi iimeko ezibangela ukuba isifo sibe nosasazeka lula nangokukhawuleza. Izifo zee-viruses phantse zonke njengoba nditshilo ukuthi zisasazwa zizinambuzane. So enye yezinto ezibangela ukuthi zikwazi ukusasazeka ngokukhawuleza yimvula elandelwa bubushushu, kutsho kubonakale izibawu, iingqongqoni, iimpukane kuyele nale. So akuthethwa ke ngamaxesha okukhusela, kujongwa izinto ezinjalo ukuthi ezi zinto zibangela iimeko zokuthi isifo sikwazi sasazeka ngokukhawuleza zenzeka nini. So zizinto ezinjalo oziqaphelayo. Kodwa ke asinayo yona i-vaccine lena. Urhulumente uphezu kwiphulo lokuzisa i-vaccine eyoneleyo ukwenzela uba akwazi ukusincedisa ukuthintela imihlambi yethu. Yiyo le nto ke urhulumente ebeka umnwe entweni yokuthi xa uthe wasiqaphela esi sifo, into yokuqala oyenzayo kukwazisa amagosa karhulumente noogqirha bakarhulumente ukwenzela uba bakwazi ukusiqinisekisa. Abuye athi ke urhulumente kufuneka usikhethe isilwanyana esesichaphazelekileyo singabi phakathi kwezinye. Yenzelwa loo nto ukuthoba isantya esi sokusasazeka kwentsholongwane ichaphazele imihlambi emininzi. Esi sigaba uthetha kuso phambi kokuba utata angene sisigaba esenzeka emva kokuba umazisile urhulumente, uyikhethile imfuyo yakho. Sona esa sigaba sithi xa uyikhethile awuyikhethi uyibeke ecaleni ulinde umhla wokufa kwayo. Hayi, uyikhetha uyibeke ecaleni, wawugqiba wenza amatiletile. Kodwa ke amatiletile la owenzayo funeka abe engamatiletile angawo, ungazifaki kweyona ngxaki ube usengxakini already. So yiloo nto lena ndizama ukulumkisa ngayo apha. Iyavakala. Ngethemba elikhulu ke ucacelo nomphulaphuli kwelaa cala lingaphaya. Nawe ke mphulaphuli siyakunika ithuba lokuba ngaba uzibuzele umbuzo. Masimbambe apha kuline number 3 emnqabeni. Molweni ekhaya. Molweni Nzondo. Molweni tata. Kunjani? Siyaphila tata, Khondo, ninjani ekhaya? Siyaphila Nkosi. Yes sir. Hayi mani, lo tata usiphathele uyajikeleza mani. Yini kangaka? Kunini umbuze ngoba uncedo lungayintoni iyeza.
sifuna iyeza elincedisa ezi zifo ke sinasikayo athetha ngaso. Abantu akubalela amayeza nje. Ngoku uyajikeleza becacisa yini inkosi. Okay, mama ndimthethelele kanciphi because ndicinga uba ngaba uye wayiveza kodwa ke uzozikhonyela ndizumenza inkomo omdongo. Ebeke wayiveza into yokuba ngaba kusalindwe urhulumente kaloku apha because into edibene nevaccine awunoya evenkileni ebegqibotsho kodwa ke ndiyaqonda uba ngaba nayo uyakuzithethelela kwelaa cala lingaphaya. Ubungenawo ke omnye umbuzo ofuna ukubhekisa kuye? Hayi, andinawo omnye umbuzo. Into kaloku sicela uba uncedo thina vele athi iyeza leli 1 2 3 ABC ngolo hlobo nje. Alright. Jikeleza cacisa jikeleza. Hayi. Alright, ingxaki apha sithetha ngesifo noko esingaqhelekanga mphulaphula. Kodwa ke Mr Mboshelwa, hayi mandukunike. Mandibulele Mnongo, kunjalo nje ndiyambulela utata ngalento ayithethayo. Enyanisweni mandiyiphendule ngqo lento. I-virus ayinyangwa, alikho iyeza ozawuthi uzayinyanga ngalo. Yes. Siyamazi uButhalita yinkampani eyenza amayeza emfuyo. Uba bendithanda bendiza kunika uluhlu lwamayeza apha, xa ubala agcwala isandla uhambe uyowuthenga sitsho sibe nemali eninzi. Hayi, asenzi ngolo hlobo thina. Yile nto ndithetha ngokuthatha uxanduva. Yile nto ndithetha ngokufunda ukuthi yenzeka njani, yintoni ingxaki. Zikhona indlela zokuthomalalisa. Umzekelo, sineyeza elibizwa i-Tyleimune Plus liyasezwa. I-Tyleimune Plus iyathomalalisa iintlungu nokudumba. Inezakhamzimba, ivitamin neemineral ezinika isondlo. Kananjalo iyakwazi ukulibazisa ukuchaphazeleka zezi zifo zingamangenela. Kodwa ayinyangi i-FMD. Alikho iyeza elinyanga i-FMD. Umntu othi kuwe xa ekunika le nqwaba yamayeza agcwalise izandla ukuthi unyanga i-FMD, uthetha ulwimi etywaleni. Amayeza asetyenziswayo ngawokuthomalalisa. Kodwa ndifuna ukulumkisa ngelithi abantu bakuthi banamayeza abawasebenzisa oku kuphoxayo, la mayeza luhlobo lwe-oxytetracycline. Ayinyangi i-FMD i-oxytetracycline. Yes. Into enzayo yilaa nto bendiyithetha ekugqibeleni, ukuthintela eza ntsholongwane zingamangenela. Nazo ayizithinteli zonke. Athi omnye umfuyi apha evekini kwenye yezi group zethu, uThalita wamafama, uve nto kwenye yeegroup kuthiwa kusetyenziswa i-oxytetracycline nepenicillin. Yokugqibela ke ngoku leyo. Andithi abantu bakuthi bayathanda usebenzisa amayeza, bafuna unikwa amayeza amaninzi, bahlabe ngayo yonke into. I-oxytetracycline xa uyisebenzise nepenicillin ziyahlabana, so enye iyayikhansilisha enye. Into ethetha ukuthi tata, ndizawucela uxolo apha kuwe nabanintsi abayiva ngolo hlobo le nto. Hayi, thina asithethi ngolo hlobo ukuthi sebenzisa amayeza amanintsi angazukwenzela nto, azawuphungula nje apha epokothweni kuwe. Xa usombulula ingxaki, kukho umlilo, ugalela umhlaba namanzi, awufiki ugalela iparafini emlilweni ngenxa yoba iqhela ukusebenzela. Yeah, right, ivakele 0725145381. Well, ndiyafuna ke Mr Mboshelo uba ngaba singene ngoba nexesha lam ndiyalibona ngathi liza ngamandla, liyakhawuleza. Ndiyafuna ke singene kumcimbi okuba ngaba siluluntu thina nje gabalala isichaphazela njani le virus siluluntu, ingakumbi ke amafama nezinto kumele sizenze, because uyakhumbula uba ngaba zazi ngela xesha le COVID-19 uba nxiba imask uthini. Ke ngoku xa uzosondela kwesi silwanyana okanye usikrokralayo uba ngaba sinale ntsholongwane, kumele ube ngumntu onjani, ufike unjani nje yonke loo micimbi general onothi ube kanti usinika yona. Enkosi Mnongo.
Izinto ezibalulekileyo zezorhulumente azikhankanyayo ibizwa i-biosecurity okokuqala. Ukuqinisekisa ukuthi imfuyo ayihanjiswa ukusuka kule ndawo iye kwenye ingakhange ibe iqwalaselwe ukuthi ikhuseleke kangakanani, ugqirha uqinisekisile ukuthi le ihanjiswayo ayinaso isifo. Kubaluleke ngantoni oko? Xa uthe wayihambisa yabe inaso isifo, izawufika ichaphazele ezinye kwelaa cala. Siyazi ke ukuthi imfuyo thina njengabantu abamnyama siphila ngayo. Bakhona abantu abebethembe ukuthi bazawuthengisa inkomo noba zimbini basa abantwana esikolweni. Ithetha ukuthi loo nto, uba uthi sukuhambisa kwanto, uthi lona ubezawusa umntana esikolweni ngayo le nkomo makenze kanjani? Makaqinisekise xa ephantsi kolo xinzelelo esebenzisa oogqirha bemfuyo ukuba ayichaphazelekanga. Uthi ke urhulumente xa uyihambisa xa uyoyiqhelisa, ithetha ukuthi loo nto uyowulanda le mali bendithetha ngayo ukwazi ukubeka ukutya etafileni. So i-biosecurity ithetha ukuthi lucoceko othi uluqwalasele nokuthoba isantya esi uyihambisa ngayo imfuyo kungathengiselwana ngendlela yesiqhelo. Akwenzi izinto ngendlela yesiqhelo njengoba sasinxiba ii-masks. Yeah. Right, njalo ke mphulaphula Evukani Community Radio Station imizuzuma senze mingaphi i-16 ke ngoku phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi yesibhozo. Uyawubuza omnye umphulaphuli, xa uyibona ingathi yoyisakala uyangakwazi uyinqumla, iyatyiwa inyama inesi sifo se-FMD, ndiyakwazi uyinqumla ndiyitye xa ndiyibona ingathi yoyisakala? Uyabona ke isoyisakala andizukwazi ukuwuphendula lo mbuzo ngenxa yoba ndingugqirha. Ndifuna ukuyeka koogqirha lo, kodwa ndifuna umkhuthaza lo mphulaphuli. Siza kuwuphendula lo mbuzo, ugqirha uza kuwuphendula phaa kwelaa khasi lethu likaThalita wamafama ukuthi iyatyiwana le nyama ehlaselwe yi-FMD. Ihlaselekile kakhulu. Alright ke tatam, ndicela uphinde ubambe njalo sibaleke siye evenkileni. Ungaphazami, ibhula ikho unyaka wonke. IDurajet LAAD3E sisitofu esilwa ibhula, iintshulube ezimsundululu, ithuku, impethu, ikhalane elimthuthu, the blue tick. IDurajet LAAD3E uyitofa kube kanye kwiigusha ezinebhula xa utofe 1,5 ml kubunzima obungu-50 kgs. IDurajet LAAD3E isebenza kwiinkomo nakwiigusha kwaye iwenza amathole namatakane akhule ngokukhawuleza kwaye engenokuhlaselwa lula zizifo kuba ixutywe ngezakhamzimba ezizezi, vitamin A, vitamin D3 novitamin E. IDurajet LAAD3E ifumaneka ngumlinganiselo bhotile ongu-50 ml, 250 ml no-500 ml. Zifunele eyakho iDurajet LAAD3E kwivenkile ekufuphi nawe. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Mabuthethe ubumnyama kuvele ukukhanya, eli lithuba lomntu wonke. Nanku umkhulu uDumakude, ugqirha owaziwayo, ungamtsalela umnxeba kwa-071 711 6744, 071 711 6744. Yindoda enamandla ukogqitha bonke oogqirha. Umkhulu uDumakude yinyangi ehamba phambili kwaye abantu abaninzi koomacofimvaba eNgcobo, eKomani naseMthatha abawuvala umlomo ngaye umkhulu, bathi asoze bamlibale yena. Uyayenza imimangaliso omkhulu ukuzisela intlantla. Ungaphinde usokole, uyayivula intlahla yakho evalwe ngamagqwirha, uyaqinisa ikhaya, uyabakhupha abathakathi akubonise ngamehlo, uyaphindisa okubi kumnikazi. Unalo neyeza lokwandisa ubutyebi, ungasokoli ngemali. Umkhulu ukwenzela imali phambi kwakho. Sithetha nje, banintsi abantu
sebephumelele bayanqwala, abanye bebephila ngomrholo wenyanga kodwa ngoku sebenawo namashishini amakhulu ngamandla kaMkhulu Dumakude. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana bomoya bakuzisele imali ebhankini, incili yentlantla kunye namasalamusi amhlophe ukuba kudala uphangela kwaye awuyiboni into oyisebenzelayo. Kulo nyaka uzophila ubomi obumnandi asoze ucele komakhelwane, kungako ke kumele ubulele izinyanya zakowenu ngokuphiwa ubutyebi. Ngamandla kaMkhulu Dumakude uzokwakha ikhaya lamaphupha, uthenge iimoto zikanokutsho ngaphandle kwetyala. Umfowunele ke umkhulu kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Umkhulu Dumakude yindoda enamandla. Lishumi linanye yimizuzu leyo phambi kweyesibhozo intsimbi. Ukhumbule kule yesibhozo siyayiqukumbela esi sigaba senkqubo sezolimo. Kulapho ke apho simema wena mfama injalo njoko sifumana imfundiso ngesi sifo singubhubhane apha emfuyweni. Kubaluleke ngantoni? Ngoba phaa kudala xa kuthiwa ukutestwa ufumaniseka uba ngaba upositive yi-COVID-19 kuthiwa kakuyozikwarantina kuhlale wedwa pha. Ibaluleke kangakanani ke laa nto yokuba ngaba apha emfuyweni nethi bengathi unaso isikrokro esithile ukungayoyidlisa nezinye, ikingayi phaa edlelweni iyodibana nezinye? Ibaluleke kangakanani loo nto? Mandikunike Mr. Mbosheni. Ibalulekile kakhulu le nto mnongo, kuba eyona nto siyizamayo apha kukuthoba amathuba okuthi le mfuyo yakho ikwazi ukusulela enye imfuyo yabanye abantu okanye neyakho. Ibalulekile kakhulu loo nto. Kodwa akwanelanga nje ukuyehlula kwezinye imfuyo yakho. Kubalulekile ukuba nolwazi oluphangaleleyo kwaye ulwazi oluchanekileyo ngeengxaki ezingqalamelene nalo mcimbi wale foot and mouth disease. Kangangoba sithe sathatha igxathu, kunewebhina eza kuba nge-11 kaNovemba, Okay. kaFebruwari, kule nyanga ezayo, 11 kaFebruwari phakathi ko-9 ukuya ku-1, apho kuzabe kukho amakhwekhwetha boogqirha ukusukela kurhulumente waseMpuma Koloni, apho kuzabe kukhona uDr. Jali esixelela banzi ngesifo ukuthi sichaphazele kangakanani iMpuma Koloni, urhulumente uphi, neenkonzo zakhe ezizama ukuhlangabezana nabantu. Ube nogqirha uChisi osuka e-KZN. E-KZN ke ikhe yahlaseleka kakhulu, i-KZN iqale khona le nto. Uzabe sabelana nathi ngezinto abazifundileyo e-KZN, bakwazi ukuyiphendula nemibuzo engqalileyo abantu abayifunayo ukuthi kufuneka wenze ntoni ngoku, ukwenzela abantu bakhuseleke ekuxhatshazweni ngoozungulichele bathi mabenze lena engazukubanceda. Kuzabe kukhona noDr. Xolile Ngethu uNcibane esimaziyo kakhulu, ozawube yena egxila kanobom apha kwivirus, ukuthi ivirus ikwenza njani ukugula, zinto zini odinga ukuzenza ukuzama ukuhlangabezana nempilo yemfuyo yakho. Kukhona noDr. Fanus Liez ongumakhwekhwetha ke yena kwezi zonyango nothintelo, into ethetha ukuthi i-immunity, kusetyenziswa izondlo apha emfuyweni. Andithi sithe ayikho i-vaccine okwangoku, sathi alikho iyeza lokuyinyanga. uDr. Fanus uzawube ecacisa ngamava akhe esebenza namafama, ingakumbi lawo obisi, ngendlela ethi kusetyenziswe ngayo amayeza abooster i-immunity afana ne-Tylenol Plus, ukuncedisana neemeko zokuthoba uxanduva, ukulungisa nangakumbi ezaa zinto bendizikhankanyile
ezibangela ukuthi izilwanyana zife, uzawube chankcatha apho ke uDr. Fana Cilliers. So amafama ke ndiyawabongoza ukuthi ayibhale phantsi le date ye-11 kaFebruwari, izawube ikwiwebhina, sizayisasaza le nto, ikhona kumakhasi ethu kaFacebook, ikhona kwii-groups zikaWhatsApp, ke amafama azivele ngokunokwawo oogqirha abaphuma izandla kule nto, hayi abathengisi bamayeza. Yes sir, ya injalo ke Mphulaphula. Hayi mandikunika imizuzu emibini, mandikuya phaa kwemithathu endingakubuzanga ubunomdla into yokuba ngabe ube kanti uyawuphuma ukuthethile apha kule radio. Ndikunika elo xesha, emva koko uqukumbele tata siyivale. Noma ndibulele kwakhona Mnongo. Mhlawumbi ke xa ndingayishwankathela, kubalulekile kakhulu ukuba yonke into esiyenzayo kwimfuyo yethu ibe yinto esiyiqondayo ukuba iyasincedisa siye kule ndawo sifuna ukuya kuyo. Isenza ixhala kakhulu into yokuthi amafama akuthi awonqeni ukuthenga iyeza, awonqeni ukusebenzisa iyeza, kodwa umsebenzi womfuyi ayikokufuya amayeza, ayikokutofa mfuyo wokuseza imfuyo. Yes. Imfuyo ukwenzela uba ukwazi ukuguqula imfuyo yakho ibe yinto okwazi ukuphila ngayo. Yiyo ke le nto sikhuthaza amafama ukuthi asondele kwimithombo yolwazi, abuze imibuzo efanelekileyo. Xa umntu ekunika iyeza esithi tofa ngeli, mbuze ukuthi lizawundincedisa kanjani kule ngxaki ndinayo. Sinawo ke amayeza apha kwaTalita ajongene ngqo nenkqubo yethu esiyibiza i-LEAP, Livestock Health and Production, yona egxile kwindlela osebenzisa ngayo amayeza, izondlo, yonke loo nto, ukuvelisa amatakane, ngokuthi uqinisekise ukuthi ezizalayo ziyazala, iinkunzi ziyakwazi ukukhwela. Xa zithe zamitha ziyakwazi ukumitha de ziyolizala itakane okanye ithole, likhule ithole elo de likwazi ukulunyulwa. So sinawo ke amayeza angenelelayo kuzo zonke ezo meko, into ebangela ukuthi amafama athe ahlangana nathi angakwazi ukubaleka ngokukhawuleza. Le ntengiso ilandelayo zimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingaqala ngaphi ukubonga uDumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umbono wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu uDumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso wasentabankulu, uBhutlukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu uDumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu uDumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenki. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Right time izuzu masenze bemine phambi kweyesibhozo intsimbi. Mandikunike bawumboshelo ube kanti uyagqibezela tata.
Manibulele mntakwethu. So njengoba bendisitsho ke amafama ingakumbi awaseChris Hani sinabo oomaduna owethu kaMasabalala okhoyo kulaa ngingqi yaseChris Hani koongqobo uyokuqabela ngomthatha. Yes. Sinaye uNosive olapha eKomani kwenye ivenkile ezinkulu phaya bayafumaneka. Bakwazi ukunidibanisa noogqirha abaza kuncedisana nani ngqo ekuzameni ukuphatha nokulawula ezinye zezinto. Kodwa bona bayifundele kakhulu ke le nto ye-animal production, baza kuncedisa ngeenkqubo zokuvelisa ngendlela enengeniso nendlela enekamva. Uthi ke xa ufuna ukuva ngcono ngoWhatsApp uthathe le nambari phantsi ukwenzela uba sikudibanise nogqirha. 082 082 466 yes 7367. kayiphinde start kayiphinde 082 yes 466 7367. Yeah, all right. No, Mr. Mboshelo masibambe, hopeful ke amafama amaninzi ayibambile injalinjoku ingakumbi ke lo mcimbi we-FMT. Masibulele okwanamhlanje ngexesha lakho. Nkosi kakhulu busuku benzo. Sana nathi siyabulela nibe nobusuku benzolo. Nkosi kakhulu ngumr Mboshelo ayana kaMboshelo yena usuka pha eThalita Farmer kuye ke besithi ncokola kwakunye naye ke